Salitsika jiaby zegny mbala magnaraka ato na amin'ny page Facebook na anao amin'ny YouTube zegny magnaraka azo ty. Salia antsika jiaby zegny niany zegny zaha andeha hirasa aminao zegny ataoko fa mitandregny tsara zegny anao azo ty avy zegny mandiniky tsara ary mizaha zegny amin'ny sary aloka izy. Izy ka mangala ologno zegny anao io zegny sary ty zegny sary tamin'ny fotoanany za tamin'ny sécurité zegny. Tamin'ny fotoanany za nagna sécurité zegny sary ty. Ke tiako saritigna saigninao ito zegny misy fotoana zegny anao mba ilaigna fo mangalangaly sary io na hainao na tsy hainao zegny ino ny antony mangala sary fo zegny anao. Safy rehefa mandeha zegny ny fotoana amin'ny fiainagna ty sary ndraiky edy misy émotion izy misy émotion izy io fa rehefa mandeha zegny ny fotoana misy opportunité-ndraha zegny ilanao izy, misy opportunité-ndraha ilanao i sary ke ilaigna zegny mba mametraka izy ho souvenir. Azonao ilaigna mametraka izy ho souvenir ke izy ka azonao zegny tamin'ny vidéo taloha igny zegny zany voalohany za fa avy nitady asa nagnodidiny tamatavy jiaby ty tady asa za de tato zegny avy eo natafidirina fa ny raha mahagaga ny fiainagna antsika ty na dia andehagnany gardien ilagna diplôme ilagna certificat de résidence tsisy dossier tsy ilaigna zegny andehagnany gardien anao amin'igny asa azonao izy ka dininao andray mandeha zegny anao mandiniky izy vokony anao fa mahinina edy azonao andehagnany gardien zegny mbala tsisy dossier tsy karakaraigna gauche droite mbala ndraiky tsy tafidry concours za tamin'ny fotoana ty teto tsy asitriko areo fa torantoragna za tamin'ny formation tamin'ny Jufores teto zegny safy formation Jufores zegny mitovy formation na soldat izy ty ato tany 10 mètres fo iazakazanao manoragna anao tany 10 mètres mazine zegny anao mikonty 1 mètre 2 mètres jusque 10 mètres igny tany nasaignanao niazakazagna manoragna anao igny ka marozagna gogno niaraka taminay tora toragny vilomagna amin'ny ranon-tsiramamy arany karaha zao aloka anao andeha hagnano formation raha asaigna mitondra ranon-tsiramamy amin'ny tavanginao vivy izy zegny asaigna mitondra ranon-tsiramamy avy an-tragno samy miantoka ranon-tsiramamy aminazy safy ndeha hitoragnina anao formation zegny mbala io foko nahitanao hoe azovy faible latsirako ny fa miraraka fa miala mbala test voalohany formation fo azonao test voalohany formation anao segna miazakazaka amin'ny tany 10 mètres tarelanao toragny edy izy ka tsy ampifahina anao tora firy miabandonne safy mafimafily zegny le formation zegny ke tamin'ny fotoana teto za ndraiky aloha za tsy toragna za torantoragna torantoragna nagnanjegny ty teto ke io lababy zegny isan'ny mpampiasa sanany mpiasa ohatra ataontegna za teto zegny agent de sécurité sanany nagnano agent de sécurité sady nianatra tabarika 10 nianatra za tabarika 10 de niasa zegny za tamin'ny Jufores zegny de tamin'ny fotoana za niasa tamin'ny Jufores zegny nagna spécial nuit za take spécial nuit ary nanomboko teto zegny za nagna spécial nuit nasesina mahalegny avy barika 10 jusque agny salaza même Miramar agny mazine zegny fotoana période na mahaleny igny anao sesina mahaleny avy barika 10 jusque Miramar agny anao ko rô kamo anao andeha mikoragna izy eto mampomoe fa niaritry izy volako aminao zegny grave tegna grave safy rehefa tamin'ny fotoana zay zegny tadidiko tsara
mandeha magnano cours anao mandrainy barika 10 après-midi mandeha mianatra mese Tambaloumanas tary nagnano mathématique financière nianatra mathfi zegny Tambaloumanas nianatra statistique nagnano cours zegny de vita cours igny zegny ambela ambony fanigna ambony superposé fo zegny bagage jiaby avy nianaragna sanany opakitazy koa anao garde mialigny koa nandavan-taona garde anao agny spécial nuit anao kala sy fe matsagna anao tiantra amin'ny aligna anao migarde miambigny magna sécurisation an'olo asa azonao ke fiainagna mafy zay azonao nandalovako fiainagna zay ke nanomboko teo zegny nanomboko za commence tia anglais teto nanomboko taketo za commence nianatra anglais safi nisy concours control room zay taketo control room izy koa anao fa nagna sécurité hainao i raha zegny zalahy control room nagnano concours control room zegny mikoragna bebe kokoa zegny anglais ake ary zay zegny mahatonga za miconseil arô mianara anglais azonao safi za taketo za isaiky edy tsy naomby za teto nono tsy fahaizagna anglais tam'izay fotoana zay zay zegny saritiko saignatsika mianary za fizionao koa tazo asa tsaratsara natanao tafidika amin'ny asa io zegny tsy maintsy le ambonimbony niveau le capable fo mahazo poste tsaratsara presque erigna tagnatin'ny contrôle room jiaby to zegny namako safi nareo koa boka zegny za olo même balaoasa de namako aby zegny ro jiaby agnaty contrôle room ary zay zegny nazoko information misy contrôle atoato misy test atoato so de mba afaka test anao tongava tsy afaka avako aby tsy nafaka za tamin'ny fotoana ito de tsy vitan'igny fo fa niezaka zegny nianatra le langue zegny nianaragna tamin'ny fotoanany andra aligny mamakimaky vocabulaire izy mivolaniko tamin'ny vidéo talôlô aby igny zegny de nagnano tous les moyens zegny nahaizagna ndraiky jusque mba nisy raha koragnin'ela zegny tatotato mba fa maromaro zegny za raha azo koragna raha mavita magnampatsika agny zegny raha ohatra ka ilaigna zegny ifagnampihagna zegny am'le ambadiky io underground technique ao zegny ao za magnampy mahazo programme anao mahazo coaching anao maromaro zegny raha mety avantage azonao avy agnatin'izy ao zegny ndraiky jusque amin'ny marketing d'affiliation zegny ke raha tiako volagnina amin'ny fahasarotagna nandalovako zay zegny mba misy manohigny saigninao zegny matetiky boka atsika zegny ataoko atsika izy tsy fe za mba tagnatiny zegny hoe atsika zanak'olo sahiragna zegny matetiky miambigny ray aman-drenao findagna feky olo azonao anao ve tsabora izy koa zegny zala tsy dia mahatonga lavitry loatra izy koa ray aman-drenao fa miagna école anao anao amindao mianatra miagna école anao par mois tsy dia izy loatra volaniko hoe fa anao zegny mba misy fotoana anao mba midemerde vocabulaire rehetra somary alala antsika raha zegny fa ataoko mankara zegny fo zegny volagna izy ça fait zay le mot midemerde lanao tsy ndraikindraiky tamin'ny fotoana teto za nianatra tabarika 10 za aloha tegna demerde nanombo première année jusque za kajo jusque nijano tsisy ray aman-dreny nandefa vola zegny antony nagnanaovako sécurité teto tsisy ray aman-dreny nandefa vola niantoko vatsy mpianaragna tsy ndraikindraiky mahazo vatsy mpianaragna mahazo bourse fa le base fiainagna zegny tsy maintsy miasa anao ave mihina ary magna zegny koa zegny izy koa rozy ty mitantara asa hoe zosane mba midira sécurité boka zavinareo izy anao mahita asa mafy mary magnorigny any anao tsy maintsy mikitiky bouton ara io anao tsy maintsy tafandry mitsangina ary ozy io boka mety misy fotoana reo mivolagna hoe za tsy tafandry mitsangina midira sécurité boka zavanao izy mba magnanaovy sécurité ela zavako anao tsy tafandry mitsangina za aloha za fa avy tafandry mitsangana ça fait matory toandry kena magnanjay ny avantage aminazy io zegny expérience azonao ary expérience fait la différence tsy za namorogno zegny raha volagnin'olo zegny expérience fait la différence ke ifasarotagna anao aby igny zegny manosika anao miakatra ambonimbony
araka ny vidéo nalefako tamin'ny en direct igny zegny mety izy io raisinao hoe obstacle problème mety zegny izy io iraisinao opportunité ohatra taminaka manokana zegny opportunité io tegna opportunité expérience ary ty zegny leçon tsara ho alainao manomboka eto aminazy io observation fotony nampianaragna atsika tamin'ny classe tamin'ny T5 tagny T4 T5 tagny atsika nampianaragna observer avy eo interpréter azonao kila monde andehananao na tsy tamin'ny T5 mila petrakanao ihany igny observer et interpréter sa azonao raha tiako volagny i olo jiaby exemple fo atsika angala basketteur américain agnisan'ny tegna nahay tamin'ny basket zegny Kobe Bryant i Kobe Bryant karakory ino man tegna nahaizan'ny Kobe Bryant basket zegny ino nahaizan'ny Kobe Bryant basket ani karaha ty sanandra Kobe Bryant magnano visualisation sanandra Kobe Bryant magnano pratique ndraiky jusque efa voa calculena agnaty jerinazy firy metre i panori i lanceko basket ty izy atorako eko tsara énergie ho laniko mahafaty basket départ avy amin'ny imagination ndraiky jusque réalisation à partir de observation donc tsy maintsy mampiasa anao akeo visualisation na hoe imagination avy eo magnano action kera magnanjay zegny i fotoan-tsarotrunao io avadia opportunité ary olo maventy aby taloha io koa ao bolagna nagnampanga zay maharitry vadin'andriagna ao agnatin'ny mangidy no misy ny mamy donc zay izy koa atao jira marary anao iareta ao fo malao i tsy tapitra ke iandra izy oko misy fotoana karaha fo tapitra ke iandra ie mahatiky donc za zegny eo anao itsapaletra mahamadibadiko numéro jiaby agnaty telefôna anao sa mbola azoko iagna am'ty anao mahamadibadiky numéro koa anao agnatin'ny problème mahamadibadiky numéro gauche droite azo mbola azoko iagna amin'ny raty azo izy io matetiky izy koa anao tia mitantara problème be amin'olo io lababy iny mba misy fotoana tagnampy anao fo fa haindreo zegny anao hitantara problème fo tsy vitan'zegny na namanao hitantaranao problème misy fotoana izy namanao be io izy amin'izay faiblesse-nao igny andeha madiananao igny avy alele onogno volaniko satria zay efa nandalovako zegny isanandro za mitantara problème lasa le namako ndraiky zegny ane magaga atsika mpinamagna igny atsika mpinamagna zegny olo tokony managna loyal azonao confiance ambela aminao avadikinao ndraiky raha io agnisan'ny zavatra tsara tsy azo vidy mbola loyal azonao izy koa fa anao nambolan'olo confiance tana aminao satria izy koa tsy anagnanao izy zegny satria aminao ndegnano business en ligne saka volaniko eto sarotro aminao ndegnano business en ligne ny raha zegny izy koa tsy hainao donc mila hainao mitana confiance azonao secret amin'ny fotoana anao mahay mitana secret ny moramora aminao magnano business en ligne azonao ke manomboko eto koa zegny ianaranao i raha aby zegny magnano observation zay voalohany magnano observation faharoa magnano interprétation fahatelo aza mitretre volaniko amin'ny raha mahazo anao fiareta fo manomboka io anao mivadiky stoïque azonao stoïque zay zegny olo afaka managna stamina azonao miaigna agnatina difficulté fa io tsy tapitra ke raha anao possible amin'ny raha jiaby tianao misy fotoana izy volaniko marary mamadibadiky telefôny anao mitsapepaka gauche droite fa io tsy tapitra ke raha io mbala ho lava ny lalao fa efatra anao
magnano action. Ilaigna zegny fagnanaovanao action. Rehefa mitsabo tsy tapaka anao amin'ny imaginationnao na amin'ny dreaminao igny nofinofinao igny io ne tsisy olo mahay azova anao e. Anao ihany no mahay azova anao, anao ihany no limitinao. Izy koa anao volagna hoe tsy possible raha ty, tsy vitako raha ty, tsy vitanao i raha io ary raha io tsy possible. Fa izy koa anao apetraka anao agnatin'ny saigninao kila raha tianao hitsabogna hoe possible za mahavita raha ty, vitako raha ty. Na dia tsy nandalo fianaragna tamin'ny université anao, na dia tsy nanagna coach anao, na dia tsy nagnino, tsy nanagna zovy, tsy nanambola. Izy koa tsika ne mangala histoiran'i Henry Ford ne, mba arairay onogno hely histoiran'i Henry Ford. Mangalangala histoiran'olo succès ambonimbony, ohatra fa hoe Elon Musk fo. Elon Musk ne avy tany Afrique du Sud ne raha ongta l'école izy fa nahilikilikin'olo. Niaigny tagnatin'ny fantragnana Elon Musk. Fa zao vôla au top amin'ny fotoana zao ty Elon Musk. Ary magnano zegny. Ary anao au top fokanao, izy ka digninao i raha aby zegny. Fa raha zegny andalovan'ny entrepreneur. Andalovan'olo tout fita. Karaha anao io. Natonganao tonga teto 16 minutes 31. Tout fita anao. Eky tsara raha zegny. Fa anao vonako mila magnano observation, magnano interprétation. Azonao? Magnano action. Toy tsy tapaka anao mitsabo raha aby. Findrindra zegny mila mifantoko zegny. Amin'ny fotoananao amin'ny ka misy anao amizio ty zegny anao magnodany hoe warawan. Dikany warawan zegny ino ma raha ilaiko. Manomboka zegny anao mangala journal manoratra. Aza mbela amin'ny société fo misy journal. Fa anao mba mila misy journalinao personnel. Raha soratinao agnaty journalinao i raha narary tamin'ny fiaignanao soratanao angalanao leçon. Fa izy io zegny mila ataonao amina gratitude. Ary soratanao koa zegny ino le raha tianao. Raha tianao zegny soratanao. Fa io tsy maintsy possible fo. Misy automatique. Ohatra za taloha zao za mba te karakarazagna montage vidéo. Za voalohany avy tabarikadimy zegny raha tiako hoe. Hoe za mba te karazagna montage vidéo satria tamin'iza tampanifiana za namodidignery vaneky. Na mako vaneky, misy fotoana za mandeha an-tragno amin'ny vaneky agny. Za mizara tsabony vaneky magnano montage. Na mako menalo. Menalo. Zakedy, zegny aranazy igny zay. Zay niaraka nandry tamin'ny Saint-Pierre atao. Namako izy. Za mizara tsabony. Raha posy mizaha télé za tamin'ny fotoana zay. Karaha ty matao magnano enregistrement vocal aby io. Fa ninaka zegny tsy dia amina hira loatra. Fa enfin zegny hitanao zio ty zegny magnano montage ny raha aby zio ty zegny za manokana fo mitrasy raha jiaby zegny. Karaha magnano zegny. Amin'ny fotoana zay zegny agnarananao fotoana zay solopreneur. Satria vitanao en solo fo raha jiaby. Somary asa mafimafy kokoa zegny solopreneur. Fa ny entrepreneur zegny koa fa commence anao mampiasa vola anao. Mampiasa olo anao. Mbala à partir ny nandalovanao amin'ny fahasarotigna ifiainana io ahaizanao amaritranao est-ce que ho boss anao sa est-ce que hipetraka ho leader zegny. Raha roa tsy mitovy ny boss ndraiky ny leader. Aza ventsika igny amin'ny magnaraka zegny. Donc zegny raha ohatra ka nisy valeur anazonao zegny teto aza digna zegny magnamia thumbs up, like, follow magnaraka zegny anao agnatin'ny contenu aby ty aza digna raha zegny. De aza digna koa zegny mirasa expérience amin'ny namanao agny à partir ny raha anazonao navy teto niany zegny. Aza digna mirasa amin'ny namanao agny ambila commentaire zegny ambanao izy ka nisy raha zegny nazonao na hoe nampi-inspirenao zegny nagnamboarako raha teto niany nizarako i raha aby zegny aminao. De aza digna koa zegny mizaha amin'ny le ambadiky zegny misy fampianaragna bebe kokoa na mahakasiky anglais zay zegny ao za afaka magnampana amin'ny raha zegny na amin'ny visualisation na méditation maro tegna maro zao na dia tsy za mampianatra ao midira ambady koa zegny anao. Izy koa amin'ny téléphone zegny anao magnano connexion mahita raha ty zegny
mba magnanova connexion zegny devant machine devant ordinateur agny zegny anao mi-clique lien igny tsao ndraiky tsy miboaka izy amin'ny androidinao anao mi-clique lien io zegny agny zegny anao mahita bebe kokoa fôtony izy koa zany andalo fahasarotigna zay anareo zany raha afara zegny mba tiako tsy andalo lay nafy be nandalovako igny fa na zegny na tsy zay zegny izy volagniko igny tsara izy io misy ambiance agnatin'izy io satria izy koa fa fotoana anao succès faly fo boka anao zegny ny amantaragna ny vrai succès happiness afaliagny azonao satria faly fo anao raha tsy hainao vadika anao raha tsy nanagnanao za matoka anao manafinaka anao lasa mpanambola anao io ary sika volagna manomboka zao ty anao millionnaire azonao anao millionnaire anao lasa milliardaire vitanao aby raha jiaby tianao tsy aboegna io anao mpanambola ya laikinao na tsikinao volaniko fo raha za ho mpanambola fo anao tsy maintsy mpanambola anao karakory zegny ambony vibration zegny za matoka anao manafinaka next video again. This is your brother come from another mother. I'm here in Tamarav, East Coast, Madagascar. I'm just motivate you. That's why I do this video. I think that you really appreciate what I'm doing today. Next video again. Bye bye. Peace and love.